Tere sõbrad! Täna on meil saatel uus režissöör, kui keegi küsib, et miks me sellised moodsad välja näeme. Ja uus režissöör ütles, et tuleb panna palju kaameraid. Ehk et praegu on see pilt on minu kaamerast, Pleni kaamera, Kaspari kaamera. Astades ma ei tea, kuhu ma peaks vaatama. Pleni rinna kaamera, Kaspari rinna kaamera. Ja lisaks on veel Sony RX10 ka. Aga... Saade. Huvitav kui see, et saade ei olegi hoopis kaameratest mitte. See on päris naljakas. Ma ei olnud, et laua peal on tegelikult Canon Leica ja Mini X, mis on ka muidu erakordselt kihvt kaamera. Ja mille me võibolla võtame mingil hetkel laua pealt ära. Ma seda on tegelikult ju näha praegu, muidugi. Minu kaamerast on seda näha ju. Ma ei ole harjunud sellega. Igal juhul need asjad, mis siin veel laua peal on, need on ka mis on näha. Ka näha. ja need on siis eelkõige Samsungi tahvlid. Mis on täna see saate teema? Me alguses arvasime ausalt öeldes, et tahvlid nagu ikka tahvlid, ei ole neist ju väga palju nagu rääkida, et mis siin ikka rääkida. Et iPad on kõige parem tahvel nagu nii, ja. Et mis edasi nagu, aga tundub, et... Aga selgus, jah, iPadi küll mina panin kirja palju asju, mis Samsungi tahvlite kohta jäi silma. Ma panen selle iPadi ära, muidu jääb see kõrgu siia laua peale meil ette. Et millega siis tegu on? Tegelikult Samsungi tahvlite line-up on mulle tundub erakordselt segane, kui siis lihtsalt ma ei ole sellel kogu aeg silma peal hoidnud. Pigem ma arvan, et selle silma peal hoidnud. Neil on teatavasti tabid ja neil on nõudid. Ja neid mõlemaid on siis nagu erinevas suuruses. Hetkel nüüd siin praegu on... Kas see on nüüd siis tab või on see nõud? See on nõud. Kus sa tead? Ma tean sellepärast, et siin on pliiats vastal. No näed. Sulpsti tuli siit välja sellise ääle saaksel. Ja kohe ma nägin mingit menüüd sui selle. Jaa, seda me pärast näitame, kui see on päris lahe. Aga see on nõud, siis on lisaks Samsungil olemas ka 10-toline nõud. See teatavasti on nüüd 12,2. Sinna kanti ekraan, just nimelt 12,2. Ja siis need teised kaks on nüüd, need on tääbid, neil ei ole pliiatsid, aga ma nüüd väga ei eksi, siis minus samas mõõdus on ka saadaval, et nõudid. Täpselt, mina just vaatasin, et see on just nõud, et kui ma hakkasin seal me vaatama, siis et see on tääb. See on tääb. Sisult, kui me räägime sellest nii-öelda performantsist, kui see veel üldse tänapäeval muidugi kedagi huvitab, siis need asjad on tegelikult samad. Just. Kõigis siin on Snapdragoni 800 kiibistiku peal olev 4-tuumaline Krait 400 protsessor. 2 RAM-i. Ja nad on siis nii kiired kui tänane või ütleme selline, nüüd muidugi uuem chipset on juba 801 küll Snapdragonil, eks ole. Võite, kas ma filmin sinku vaja praegu? Filmin vist, jah. Igatahes nad on kiired, aga tõsi, natukene siin mingite benchmarkidega näiteks uued iPadid näitasid paremaid spekke. Ja aga tundub, et see nagu sisu, mis on nendesse tahvlitesse ja uutesse telefonidesse pandud, see 800 ja 2 RAM-i, need Snapdragon ja 2 RAM-i töötavad lihtsalt lõpuks ometi hästi. Ja muidu kui ka ekraanid. Just. Ekraani resolutsioonid nimelt 2560x1600. Üli selge pilt on. Ja, et olimata siis suurusest, nii et tegelikult teoorias selle 12,2-tollisel tahvlil või nõudil on siis natukene väiksem teravus lihtsalt, kuna ekraan on suurem. Aga täpselt sama palju hullumeelselt palju piksleid on siis Samsung surunud kui selle pisikese tahvli peale. Nii et siin on ikka see pildi teravus täiesti ülivõrdes. Aga vaatame neid asju siis ikkagi, kuna veel kaameraid on palju ja režissöör on kuri. Et siis vaataks, mis siin siis sellist teistmoodi, või mis siin Samsung on siis teinud, et olla parem iPadist. Ja tegelikult tehtud on päris palju. Ma natuke näitan seda tahvlit, mis siin minu käes on. Täpselt nagu juba näha oli, hüppab kohe välja, kui see pliiats võttes ja siuke õhu käskluste menüü. Siin peal on nupp. Et see nuppu korraks. Aha. See on vajutatav nupp, see ei ole lihtsalt nagu touch nupp. Touch, no see ei ole kleebitud siia, seda saab vajutada ja siis see sama asi, näed see sama... Siin tekib mingi mumm. See ilmub kohe siia mulle see õhu käsklused. Ja siin on üks jagu palju asju, muidu kõik on eesti keelne, mis on väga tore, eks ole. Et action memo tähendab seda, et mulle ilmub siia kohe sükkane võimalus kirjutada mingid asju ja siis pärast need... siin tuleks just abifailid ka kogu aeg, et kui ma ei saa aru, mis see teeb, siis võin kõik läbi lugeda ja öelda, et ära näita uuesti. Aga asja mõte ongi selles, et kui ma siia midagi nüüd kirjutan, eks ole, siis ma võin
selle mingisuguse teise rakenduse sisse ka loob. Maks igav lihtsalt, ma mõtlesin, ma vahepeal vaatan nagu ETV-ga. Mis see ikka. Ja nüüd on võimalik mul võtta see tükk ja näiteks kohe see panna kontaktidesse, meili või mis iganes memo või see kirjutasin. Ütleme, kui ma tahan näiteks salvestada kontakti, siis kohe said aru, et ma kirjutasin see muideks Kaspar. Ta käekirjas saab ausalt öeldes, saab väga hästi aru ja ma minu öelda kohe, et salvesta või tühista mis iganes. Ja see jäi ka siia ette see sama... Muidugi, kes on hea, kui ma ütlen siin tühista, siis ma pean ütlema teist korda, okei, võtan uuesti tühista, siis tühistatakse tühistamine. Ja et teised asjad, kõik on muidugi päris sellised lahedad asjad, et see võimaldab siis mis tahes sisu, kui ma vaatan kas või siin mingid YouTube videod, mingisugused muid asju omale märkmikusse salvestada. Ei ole ka nagu paha, et mul ei ole praegu veel veebilehe küll lahti, aga asja mõte ongi see, et ma lihtsalt tõmban mingi koha. Niimoodi ümber ja see korralik screenshot tekib. Ja see tükk ekraanist tekib väga ilusti ja saad samamoodi koguda fotosid, mida iganes. Siis, mis siin siis meil veel nimekirjas oligi need ruttu läbi vaadata. No ekraanile kirjutamine, see on nagu ikka, ta saab lihtsalt pildi sellest ekraanist ja nüüd ma saan hakata siia peale sirgeldama ja selle kohe pauh omale märkmikusse panema, jagada ja mis iganes sellega teha. Ja siis oli siin lõpus veel S-Finder, mis on siis nagu Samsungi versioon. Sellisest üüberotsijast, mis igalt poolt siis otsib nii taflist kui siis ka kõik võimalikest teenustest, mis temaga on seotud ja no, ka nii ja naa toimis. Siia saab ka üksus muidugi käsitsi kirjutada, kuna pliiatseks ole on. Küll aga nagu praegu on hea näide, et see on nüüd lahti osas, kuidas see nüüd kinni panna, siis selleks ma pean vist vajutama siia alla jälle. Võt sellega alati need Androidi taflitega mingil hetkel tekib nüüd tunne, et Kui oska nagu kasutada. Ja mis see pliiatse aken tegi, seda ma sõtsin mäletagi. Ah, see oli muidu päris lahe asi. Et näiteks, kui mul on lahti siin, ütleme nii, et mis siis nüüd asjad ei tööta nii nagu peaks. Sa suutsid seda? Halloo. Oota, anna teile üks hetk aega. No tal on ju Krait 400 Snapdragon. Pliiatse siia, no näed, see ei tööta, aga... Ekraanid ei vaheta nagu. No, ma nüüd hakkas vahetama. No, mingil põhjusel suutis ta jääda väga mõtlikuks, aga tahtsingi siis näidata seda, et see on päris lahe asi, et vaatate siin veebi, eks ole, ja siis tuleb tahtmine näiteks hakata ruttu arvutama või mingit meili saatma kellelegi, siis liiatsi aken ja nüüd ma saan selles ruudus avada just kui mingi teise rakenduse, näiteks tahan siia panna kalkulaatori. Ja ütlen, et kalkulaator põmdi. Ja see avaneb mulle siia niimoodi. Väga lahe. Ja ma võin siia ükskõik mingid muid asju avada. Ja nüüd jäävadki siia peale õljuma. Ja nüüd ma otsemalt jõudsingi välja selle multitaskinguni, mis on nendel kõikidel, kui ma selle pliiatse ära panen, eks ole. Siis tegelikult siit külje pealt avaneb selline riba, kus saab asju käima lasta. Ja tõmmatagi siia, noh, niimoodi kenasti... Ma olen siia ära vedanud ka mõned asjad, nagu siit on näha ilusti. Ma võin kogu aeg vaadata silmanurgast, ma ei tea, jalgpalli või mingit kifti seriaali, mis mind huvitab. Ja samal ajal ma võin veel lugeda midagi. Ja teiseks on need hästi kiftid, on võimalik nad siia ekraani peale ka panna niimoodi nagu kinni, nagu mummuna. Ma panen selle mummusi üles ja siia ma olin pannud omale selle, mis siis, playeri. Avan siit ja näen, et seal on mingid videod, mis me oleme kunagi teinud. Ja saan selle siit jälle väikseks panna, et tegelikult ma ei pea nagu ka avama ja sulgema ja ma võin neid nii-öelda ikoone siia ekraani peale siit kõrvalt nagu võtta päris mitmeid. Jah, no, neli peaks olema see, mida ta toetab ja kus juures tore on see, et niimoodi kui neid siia servast tõmmata, siis ta ise ka formaadib nad niimoodi ilusti ära. Aha. Et ei ole suurt segadust. Ei ole suurt segadust ja ma saan siit keskelt seda suurust muuta. Kuskile muuta. Ja tõepoolest, et neli asja reaalselt siin kõik toimivad. Kuigi see muutmine ei ole päris suju, aga ta töötab selles mõttes, et ta nagu aknad, kui tõetab, see animatsioon lihtsalt on puudu. On, jah. See on kohati tõesti puudu. Et ikkagi hoolimata sellest nagu üüberjõudlusest, mis siin on, ikkagi kohtab sellist hakkimist või kuidas me selle kohta... Ja neist kõigis on see, kõige viimane Android, eks ole? Jah, 4.4.2, eks ole. Ja muidugi siin, kui veel näitamisest nagu edasi minna natukene, siis saab ka mõnusalt kõiki neid teavitusi. Võtta, ma olen ädaldunud ikka selle üle, et need on jube palju. Et neid saab siin väga hästi ma keelikust, ka,
paigutada, palju neid siin on. Ja muidugi tore on ikkagi ka siin kohal respekt või ütleme kummardus tõlkijate suunas, sest et kas eesti keeles selline sõna on? Võibolla on, võibolla ma ise teadistused. Ja. No, see on nii palju, kui mina olen telefonidega... Teavitused, mitte teated, aga teadistused on siis Samsungil. Aga seda võib peaks välja pakkuma siis, kui on see keelepäev või mis iganes valitakse uusi sõnu. Ma ei ole kuulnud sellest sõna, aga võibolla ma olen ajast maha jäänud. Ja muidugi, mille üle natuke viriseks on see nuppude pool siin all, et kogu aeg need helendavad pimedas. No sa saad selle välja tüütada, aga üldiselt, mis mina nagu ütleksin selle koha pealt on see, et reaalselt ikkagi Samsung või natuke enne võiks virisida selle kallal, et kui sa võtad tahvli karbist välja ja paned tööle, siis ta võiks olla natuke enne mugavalt juba seadistatud, nagu, et ta on nagu justku tahvliks seadistatud. Ehk, et sul ongi mingid asjad nagu kinni pandud, kui sa tahad, siis sa saad avada neid. Aga ütlen nüüd, et ekraanivalgus täiega põhjas automaatselt peale ei ole, siis nupud põlevad sul sees, et isegi kui sa õhtul loed, siis... Samas automaatne valgus toimib väga hästi. Ei, ta toimib väga hästi. Aga see ei ole kohe sees näiteks selle, et inimene peab minema ise selle sisse lülitama näiteks, et noh, et miks sa kohe sisse ei pane seda siis nagu tarkvaras. Ja need nupud ka tõesti, et no mina ei tea, et paned ekraanivalguse tumedamaks ja automaatse peale töötab ilusti, aga nii kui näpuga pihta läheb, nii see nupp hakkab põlema ja noh, ütleme nii, et mina ikka loen alati pimedes, millegi pärast ei tohi lugeda, ärge teised lugega on, aga mina loen, siis see nupp hästi mulle silma hukkub, mulle näides. Samas on need tahvlid muidugi, kõik tundub sellised, et nad nõuavad niikast rahuliku südenemis kurvi või sellist rahuliku uurimist, nendega saab väga palju teha, eriti selle nõudiga. Et ongi see vahe pulknab küll Sheffieldina. Ja ongi see vahe just võrreldes nagu iPadiga, et kui iPadil nagu asjad võib-olla on natuke sellised lihtsamad, võib-olla on ka mõned võimalused just kui piiratumad, aga see iPadi ökosüsteem tundub siuke hästi ladus ja hästi turvaline. Siis siin on selline mulje, et hüppasite veidike sügavasse vette kohe mahti ja võib-olla ei oska nii hästi ujuda kui alguses tundus. Kus sul on klaviatuur? Ja siin tuleb saada kuidagi pea vee peale, mida siin saab valida erinevat klaviatuuri, mis sul ei saa. Ja kindlasti sellel Androidi puhul saab kõike muuta, eks ole, aga jällegi see esimene valiklevat tuurist on päris huvitav. Minu versioonil on kohe siin põmdi, et kuidas sul selline meeldib võtta. Aha, vaata. Kas sa saab pooles ka teha nagu iPadiga? Saab tulnud muidugi. Näed. Tavaline või tükkelda. No, antab kifte. Kuule, aga see on... Ja veel tahtsin aga näidata ühte veel sellist asja, mis näitab ka võibolla segadust külvav ja näitab ka võibolla kuidagi sellist Samsungi mõtet asja teha hästi, aga natuke tuleb välja nii, et jälle esimese hooga see mitte midagi aru. Et siin üks ekraan on nagu virtuaalne ajakiri. Mm-hmm. Just kui on siis nagu uudis, et sa saad ise teha siukse väga kihvti sisu. Postkasti saab panna sinna. Ja küll aga siia näiteks otse ei saa panna siukest asja nagu Facebooku ei tahab, et sinu Facebooki feed siia sisse jookseks. Et sellist võimalust... Sa tahad teha iPadi praegu, sa ei saa seda teha. Mis saa seda teha? Aga kuidas ma seda sain teha? Ma täitsa praegu jällegi tegin mingisuguse... Ah, kahe sõrmega. Just. Ma tegin nii. Ja siis ma saan ise valida siit, mis sisu ma tahan siin näidata, aga näiteks kui ma tahaksin nüüd Flipboardi näidata, mis on ka nagu just kui võimalik, siis tegelikult ongi päris kummaline see, et ma saan näiteks siia valida sisu, et ma vaatan mingit Flipboardi uudist ja siis kui ma lähen selle Flipboardi uudise sisse, no siin on nagu näha, et need on kõik Flipboardi asjad ja kui ma nüüd lähen selle Flipboardi uudise sisse, siis avaneb ta selle uudisena ja kui ma siit nüüd tagasi lähen, siis avaneb ta Flipboardi põhiaknena. Aga näiteks mul on olemas siin selline asi nagu täitsa nagu Flipboard. No jah, aga... Mis on samas... Ja mis on eraldi, jah, aga ütlen, et sinna alla ma sain just kui panna selle Flipboardi ühe osa, siis tagasi minnes saan ma lahti Flipboardi ja siit ma saan oma Flipboardi konto panna, kus siis on kas Facebook või mis iganes kõik asjad. Õõsõnaga... Ma tahan aru, ma saan aru, et sa tahad öelda seda, et ei ole nagu päris hästi kõik läbi mõeldud nii nagu iOS'is näiteks. See on ka tõsi, et siin ei ole mõtet nagu vaielda, et ma ei ütlegi, et Android on võibolla nagu nii halb, pigem ta on nagu hea, aga lihtsalt seda segadust on oluliselt rohkem. Noh, rakenduste koha pealt öeldes, eks ole, on siin ka selline tore rakendus nagu Remote PC ja seda Remote PC-t seadistades, siis me räägime, ärge mõnustame, me räägime Google'i opsüsteemist, Chrome'i brauser on. Siis kui me Remote PC-t hakkasin seadistama, siis arvutis Remote PC ütles, et tõmba omale mingisugune agent, aga see agent ütles, et see ei toeta arvutis Chrome'i brauserit. Palun tee seda Explorer'i, Safari või Firefox'i. No. Selline lugu. Selline lugu. Aga vahelduseks võib seda öelda, et kes küsib, et kas on infrapuna olemas, siis jah, selle tahvlil on olemas ja ka nõudil on olemas. Mm-hmm. Ja
kui keegi tahab teada, et kas seda saab laadida täpselt sama laadiga, mis sul oli eelmine Note, siis ei, seda ei saa. Muideks sellel suurel, see, siin on USB 3. Just, see USB 3 näeb, kes ei ole seda näinud, siis see näeb välja selline, et... Ja siin on kurdatud ka selle üle, et ta igas arvutis ei pruugi laadida, et ei tule sellist... Nii suurt powerit välja, et selle laadijaga tuleks seda laadida. Tavalise USB-ga vist ei saa laadida ikka vist on. No tavaline USB läheb siia kõrval, sa saad ühe seda igal juhul, ta ongi selline topelt... Igal juhul väga... Ja muidugi siia sisse käib siis ka... Milleks? Aga samas... Seste kaart nagu ikka ja siia käib ka SIM-kaart ja noh, ma ei tea, ehituskvaliteet, ta ei ole enam nii otsane plastmass ja... Ega ta midagi halva ei ole, aga Samsung ei raatsi loobuda oma naha imitatsioonist, kus on mingi tikas. Kusjuures naljakas on see, et mina olen saanud erinevad tagasisidet ja ma olen ise tuli hingeline nagu vastane, kui tehakse sellist imitatsiooni. Aga tegelikult näiteks ka mul kodus elukaaslane ütles lihtsalt, et täitsa kift, kui on selline mõnus tikant siin kõrval. Aga ta ei libise tegelikult käes. Ta on väga tore. Ta on väga vastupidav riimustustele. Seda küll, et ta on nagu eriti valge ei lähe rasvaseks, kes näeb. Ja. Must läheb rohkem nagu näiteks. No, mulle võib-olla siis kätest tuleb välja mingit sodini palju, aga jah. Aga ta on mõju siia pehme natuke. Just. Aga mis me siis kokkuvõtteks ütleme? Täitsa meeldisid. Ja. Mõigi võrdleme iPadiga, millega ikkagi ju tuleb sellised asju võrrelda. See on uus Air. Ei saa salata, et iPadis on rohkem sellikest Šveitsi kellaliku nagu feelingut. Hästi ilusesti viimistletud ja Samsungi plussiks võib kindlasti öelda seda, et kui inimene tahab täna sellist tahvlid, millega hästi palju konfigureerida, teha mingid erinevaid asju, teha multitaskingut, panna siia kõrvuti kõik asjad jooksma ja väga okei. Ja oska. Väga okei, et üldse ei saa alvasti tegelikult nagu kokkuvõttes öelda. Kui nad saaksid lõpuks lahti mõnest nuppudest nagu Nokia sai oma uuel telefonil, siis mina oleksin täitsa juba niimoodi, et väga kiht. Jaa, nii et tasub vaadata hindasid, ma ei oska öelda, see 12 oli ja see on ilmselt üsnagi raju hinnaga, et on tõesti nagu suur. Ja samasugune Note on olemas ka siis 10 tollisena, mis põhimõtteliselt on kõik on sama ekraan, on lihtsalt natuke väiksem, piksleid on ka sama palju ja... Nii et selles mõttes Samsung ikkagi järgib lihtsalt põhimõtted, milleks teha ühte asja, kui võib teha hästi palju asju. Just, ja lõpetuseks ma näitan selle põneva asja ära, et näiteks sellel tahvlil, mis on ka helistamiseks võimalik kasutada, on küll veel helitugevuse nupp ja kui ma vajutan seda alla, siis see läheb hoopsi asja. Selline lugu, nii on juba oli huvitav.